bydd y grŵp cydweithredol yn helpu i wella'r gwaith presennol drwy adeiladu'r rhwydwaith o arbenigedd a chymorth a hyfforddiant. Gallwn rannu sgiliau, rhannu syniadau a lleihau dyblygu. Gallwn adeiladu ar y gwaith rydym eisoes wedi fabwysiadu ynghylch gwella ansawdd drwy rannu'r gwaith hwnnw a chydweithwyr ledled Cymru a dysgu gan eraill a rhoi hynny i gyd tuag at wella diogelwch cleifion. Felly, rwy'n gobeithio cyflawni gallu rhannau sgiliau gwella o fewn tîmau ehangach a hefyd helpu i newid y diwylliant ar draws y sefydliad i gael mwy o ffocws ar wella a diogelwch cleifion a chaniatáu hynny ddod yn rhan o waith arferol o ddydd i ddydd. Mae cydweithio, dysgu oddi wrth ein gilydd yn bwysig iawn. Gallai sefydliadau sydd ymhellach ymlaen o bosibl gefnogi sefydliadau eraill ar ddechrau'r daith honno ac rwy'n meddwl bod y rhwydweithio'n bwysig iawn. Nid dim ond gweithio ar y cyd ar draws timau a ledled Cymru yw hynny, ond mae hefyd yn ymwneud o sut rydym yn cynnwys y bobl rydym yn darparu gwasanaethau ar eu cyfer yn y darnau hynny o waith gwella. Dyma'r cyfle, a nawr yw'r cyfle ein bod yn dod at ein gilydd. Rydym yn gweithio gyda'n gilydd ac rydym yn helpu greu diwylliant ar gyfer gwella a diogelwch cleifion yng Nghymru.